Dyma stori Breuddwyd Rhonabwy. Dych chi'n cofio eich breuddwydion fel arfer? Am be wnaethoch chi freuddwydio diwetha? Dyma stori am Breuddwyd Rhonabwy. Un noson, roedd Rhonabwy a'i ffrindiau mewn hen dafarn ofnadwy. Roedd y dafarn yn fudr. Roedd na lawer o fwg o'r tân. Geithon nhw fwyd ardderchog yn y dafarn? Naddo wir. Mi fwyto nhw fara ac mi yfon nhw laeth. Roedd hi'n stormus iawn, felly roedd rhaid i'r dynion aros dros nos yn y dafarn. Mi gysgodd y dynion ar y gwellt ar y llawr. Roedd y gwellt yn llawn chwain, a fi. Dim ond un hen flanced coch llawn tyllau oedd gynnon nhw. Fasech chi'n hoffi aros yn yr hen dafarn yna? Na fasech wir. O'r diwedd, mi gysgodd Rhonabwy. Mi ddechreuodd o freuddwydio. Mi welodd ddyn o'r enw Iddog ar geffyl melyn. Roedd gan y ceffyl goesau gwyrdd. Roedd y dyn ar y ceffyl yn gwisgo dillad melyn, ac roedd gynno fo flodau ar ei ben. Weles ti berson fel hyn erioed? Naddo wir. Mi aeth Rhonabwy ac Iddog ar daith. Un diwrnod, mi wnaethon nhw gyfarfod Arthur ac Owain yn chwarae gwyddbwyll. Dych chi'n medru chwarae gwyddbwyll yn dda? Dwi'n siŵr fasech chi'n hoffi chwarae efo'r brenin Arthur. Ond roedd dynion Owain a dynion Arthur yn ymladd. Roedd gan ddynion Owain llawer o frain. Mi gododd dynion Owain faner ac yn sydyn mi wnaeth ei brain nhw dechrau ymosod ar ddynion Arthur. Mi laddodd y brain pob un o ddynion Arthur. Roedd Arthur yn flin iawn. Mi dorodd o'r darnau gwyddbwyll. Mi ddaeth dynion i gadw'r heddwch efo Arthur. Mi ganon nhw gân arbennig. Roedd gynnyn nhw 24 asyn a bagiau o aur. Wrth gwrs, mi fasai 24 asyn yn gwneud llawer o sŵn. Ac yn sydyn iawn, mi ddiffrodd Rhonabwy. Roedd y freuddwyd wedi gorffen. Roedd o wedi bod yn cysgu am 3 diwrnod.